Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei padeih tangmei nthaekc nai ordinary kakum kaganv khou hei Ravguangc tuang latkaeng nking chamlou lana, akhatni gaychamv tei matat nchamh khou. Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei thei lana paloupui tuang e. Luk kabamv 4, karian 21 khou rui 30. Khoutei Jisu rui kaniw khou, Asei nangniw nking bammei nthanmei latrik khou hyloumei tei guang tangc bam the, twna sa the. Khoutei kiu ding the, twna meic guayna rui laa the, khatni kamuang khou rui patmei zauzian lat guay khou tei kaniw ha la laa the. Kumna, Mi hei Joseph nac tei hamhna cho? twna kaniw rui sa the. Khoutei Jisu rui kaniw khou sa the, Ravzawpou, nang rana nang ta swgay o, twmei latchap hei nangniw akhou suai makna sa puni. Nang rui Kapernam khou talou kan e, twna aniw chumei guay tei mi nang ramh kaidai khou hei talou o, twna sa puni. Ai rui nangniw khou kalingchiangna sa tuang e, muhzwng ta karamh khou thu laalou mak ge. Tiki ai rui nangniw khou latling samei kiu mi hei e. Elijah ganv khou tingkum kathumh bu charuk tingkei makna mi kandih kapwm khou nap nkou dai nkou khou tei Israel khou meipui mpeyna nai kan de. Tiki Elijah ta kaniw daeng khou ndiulou makna Sidon kandih khou Zarephath khou bammei meipui khat khou ndiulou kan e. Khatni muhzwng Elisha ganv khou Israel khou mphanhmei mpeyna nai kan de, tiki kaniw ta tigaylou kan mak ge. Syriamei Naaman ta tigaylou kan e. Mi hei chu la khou synagogue khou bammei guay tei lungpuam the. Khoutei kaniw thauna kata kaidai paengc thangc nthau patna, kaniw tuang kaidai paengc khou khou phay key khang nthau pat the, tiki kamei meic pang chung khou tei tat patna tat kan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, asei tuang gaychamv palou reymei khou tei Jeremia, muhzwng Jeremia ta Ravguangc rui kawmei khou tei kumna salou kan e. Nang ta muhzwng sw khang, nang ta damclou mak khou rui ai rui nang ta kadahlou the, nang ta pualou mak khou rui ai rui nang ta kadahlou tuang the. Chamdanv thu Jeremia, ai rui nang ta sa o twna samei la tei nang sanna the. Kumna ping riu, nang ta nuh mumei, nang ta kalakmei, nang ta zauczihmei mpeyna nai puni, kumna nang chamdanv nina the. Nang rui na simei ganv makmei kaguay ta akhang ngamna, nang khou ai rui pumtan tiiloumei paan khou ruina, nang ruina raeng raengloumei kaidai kum bam khang, ntanv tiang kum bam khang, nchumhmei khou, khatni gay kanmei khou taanv taanv khang, latsa khang nang ta kadahlou kan the sa e. Mi rui na dinhmei thu aniu maansei kaguayna tei Christian na kawloumei hei Ravguangc rui na aniu guay tei hei nzianna kawlou the, kumna katuang nchumhmei lat, katuang gay kanmei lat khou tei bam kandiu khang aniu ta kawlou tuang e. Tiki maansei zauczihmei mpeyna nai puni, how mumei mpeyna nai puni, aniu mei tei kakhang thay khang the. Kumna sei hei padeihmei nthaekc nai ordinary kaganv khou mei tuang reading kaguay rui na aniu khang lung tithauloumei, khatni lwmmei khou tintimlou khang, simei ganv makmei kaguay ta khatni aniu ta ganv patloumei kaganv khou hei tabui thiu swna ariu nina cho, tabui thiu swna laa nina cho twmei khou tei tithaylou the. Aniu guay ni kumna muhzwng Jeremia kumna aniu guay ni ramh kaguay hei kathik kathei thay lana, simei ganv makmei guang nimei kaguay, ganv patlou nimei kaganv guang nimei kaguay khou tei aniu ni ramh thay khang the. Kumna sei tuang gospel gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na nchumhmei tei kaundauhpui ganv khou, dincdauhpui ganv khou, karamhmei guay rui na kata laalou mak kan e. Mi khou tei akumhna kamei rui na daw kan cho? Jisu Khrista rui na Bible pary rey nung guangc nunc tuang latrik bu khou hyloumei tuang pary tei meic nunc khou raclou kan e. Mi tuang pary khou tei akumh thiu swn ra kan cho, atabui zaeng rui cho ti thu, Gentile mei guay hei Jews mei khang suang thu Ravguangc tuang muhzwng ta laalou ding e. Jews mei guay rui Ravguangc tuang muhzwng ta swluai swtiatna ganv pat kan e, lunghlaic kanmei tei mak ge, kaniw khe si e tiki, Gentile mei guay rui na Ravguangc rui sa guangmei lat tei laalou kan e twmei tei dinclou e. Reymei guangc nunc kabamv 17 khou tei aniu pamei ganv khou, Zarephath na kawmei bam khou hei Gentile mei meipui nap kou dai kou bammei ganv khou tei, kamei tian buay katina, akhatni thau han khou thau katina naina, Hei tei nkhamh liangmei tian tu khang the twna, kana nai tuna thei khang ni the twna bammei ganv khou tei, muhzwng ta ringhpouc rui ndiu guanglouna, tian tei tu ngam mak nga khatni thau tei tu luai ngam mana, tingriu gang mak sanmei tei tu kamei kumna, muhzwng Jeremia ta laalou, muhzwng Elija ta laalouna, meipui khatni kana nai tw ruina titu tizangloumei paan rui Ravguangc tuang charynmei taanv tei nai kan e. Kumna mi tuang thau han khatni mei tuang tian buayloumei bam tei khatsini ncham kei mak ge twna kumna sana, Jisu ruina kakhou kata nking bam guay khou tei dinc palou kan e. Kumna pary kaneimei kamei sa datmei ruina, Israelmei guay hei rey nung mphanmei mpeyna nai de sa kan e. Hei tini kaneimei guangc nunc kabam chanei khou hylou e. Kumna rihmei nunc tuang meicdaihmei ganv khat, Naaman sameipu hei mphan pat tina, kata hei tigaylou khang twna, muhzwng Elisa khou ndiu guang kan e. Mei thei tabui zanc ganv khou rui cho, tabui zaeng khou rui cho. Tiki thu Naaman kanow hei Jewsmei bangcpui nai khwan e twna sa e. Heikum twna meipui tw ruina kanow khou salou tina, Naaman tei Israelmei bam thu tan lana, katuang phamei ta tigaylou khang tat kan e. Heikumna kamei guang bi kan khou, Israelmei guangc daeng khou guang bi kan khou, mi thei kabam khou guang bi kan khou, kaniw tei charynmei tuang lat chu bi kan khou ngak the. Kumna khwan sini, mi tei muhzwng Elisa rui chu lana, latdinhmei khou kamei rui ding ngang kan e. Kumna Jordan dui khou tat lana, kaphumh liang chanei tiu, lou liang chanei tiu twna samei lat tei piu tei bi kan khou Naaman tei Jewsmei hamh mak ge, Gentilemei de. Kum khwan sini kamei Ravguangc khou lwmloumei zaeng khou rui katuang phamei tei gay kan the. Nguay, muhzwng nunc rey khou nchumhmei lat sa e, latling sa e. Heikum tina mei nunc rui kingzihmei ni mpeyna nai the, kingnimei ni nai de. Kadai swna, ryanra ryanriu bammei nunc, swnun anumei nunc, muhzwng lat tei hei nking ni e, tiki lungcgay singkhiumei nunc, ramh thaymei nunc hei muhzwng lat nkingzih e. Kum zaeng khou ruina, Poubauhmei Jisu Khrista tei hei kakailuangc kahak khou, katuang community kahak khou laalou makmei ganv khou hei, Jisu Khrista ruina mi tuang pary kanei tei muhzwng nunc ruina mei nunc khou, kaniw guay ta laaloumei bam khou talou kanmei lam tei sa kan tuang e. Guay, Jewsmei guay ruina katang kingmei ganv khou, king rey khou thu, kaniw lungc neihlana pian the. Kaniw neihla the tiki, kaniw guay tuang khuay tei khuak pey pui kan khou, sa pey pui kan khou kaniw lung puam the. Kaniw lung puamna katei hei swluai khang sw the. Jewsmei tuang pey kai khou, kummei ta Rommei tuang riak ruina, katei hei latzan kai khou zay guang lana, latzan sw lana swluaimei tuang la ni sw mak ge tiki, kading khou swluai nina, khou khou tin dat kei khang, tisiau keyna swluai khang twna, kaniw guay karam khwan e tiki, Jisu Khrista mei pang khou tat pat lana kumna tat kan the twna sa e. Nguay, heikumhmei tuang thiak hei aniu panty khou ni pat bam gay khang e, pat bam the. Nchumhmei lat samei tei hei challenge mpeyna nai tuang the, aniu panty khou nkham nammei mpeyna nai puni. Kummei ganv khou hei Jisu Khrista lung tang khin tuang makna, akhatni khuaymei ta nchumh the twni sa makna, kamei ruina nchumhmei hei nchumh the, lanmei hei lan the twmei tei dinc than thiak pat kanmei ganv khou, mei nunc khou hei mpeyna lung kabiumei nai kan tuang e. Aniu kailuangc khou, aniu nam khou, aniu tuang guay tuang phuamling khou hei nchumhmei lat samei guay tei hei zauczihmei ni nai puni, karaengmei nai puni, nzianmei ni nai puni. Kum khwan sini aniu lungning tipna Ravguangc nzianmei Ravguangc khou kata muh makna taanvmei kan khou charynmei tuang pumtan, charynmei tuang zauzian, charynmei tuang ngamv aniu laatow puni. Aniu guay tuang ravsuai khou, aniu guay tuang taanv taanvmei khou, aniu guay ruina kaikhunc khou, makuat maluat khou, kummei thei latsa, kummei thei aniu guay ramh kaguayna swmei khou hei Ravguangc ngamv khou nganglou khou, nzianmei rui padikna khatni tak makmei tuang ramzian tei aniu khou nai bam kundiu khang, Ravguangc khou nai khou simei gay makmei, nkham nammei, katuak katinmei guangmei ganv khou hei aniu ni thaylou khou tabui cho tiki, sei tuang kaneimei tuang gaychamv khou aniu guay rui kinglou kan e. Ntauhmei lwmmei, rigunmei khatni nzianmei hei thu nai bam puni tiki, Kumna mi kaguayna pang khou hei daic liangmei thu nzianmei e sa e. Nzianmei hei Ravguangc e, Ravguangc hei aniu khou nai kan ni the. Ravguangc hei aniu biak thangc liang makmei tei thow rui aniu tang ngam nina cho? Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.